Gimana ya kabar si Alfa? Udah lama gak komunikasi. Gue telepon ah. Ada yang telepon nih, Gerin. Halo Alfa, apa kabar? Halo Gerin. Alhamdulillah, gue baik. Lo sendiri gimana? Aku sendiri baik. Terakhir ketemu minggu kemarin kan? Gimana kalau kita ngopi? Oh iya, gue baru sadar nih. Minggu ini gue lagi free. Lo kapan ada waktunya? Gimana kalau Jumat malam? Bisa gak? Jumat malam boleh. Jam berapa? Jam 7 malam ya. Kita ngopi di Banjar Atas. Oke, kita ketemu di sana ya. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Bye. Bye.